Ыарыы вируһа салгынынан тарҕанар, ону таһынан ыалдьыбыт киһи туттубут иһититтэн, сотторуттан эмиэ сыстар. ОРВИ бастакы бэлиэлэринэн мурун бүөлэниитэ уонна күөмэй ыалдьара буолар. Нэдиэлэ саҥатыгар улуус үрдүнэн уопсайа 153 оҕо балыыһаҕа көрдөрдө, ол иһигэр 99-а улуус киинигэр. Мин учаастакпар билигин буолан 780 оҕолоохпун. Онтон холобура бу понедельниктан эрэ массовай ыйчааһын буолла. Бу күннэргэ холобура биһиэхэ үксэ температуралаах уонна хотулу бит оҕолор кэллилэр. Прививканы баланы быйыл биһи бириэмитигэр хаҕалаабыппыт. Онон дьиҥинэн бу вспышка гриппа биһиэхэ буолуохтаах диэн сабаалаабыппыт даҕаны иһин бу үрдээн эрэр. ОРВИ дьайыыта хат дьахтарга ордук сэрэхтээх. Ол иһин ыарыыга сыстыбат инниттэн эрдэттэн харыстаныахха, ыалдьар да түгэҥҥэ чэпчэкитик аһарар туһуттан эмчит сүбэтин, ыйыытын толору тутуһуохха наада диэн акушерскай отделение сэбиэдиссэйэ гинеколог-быраас Александра Николаевна санаатын үллэстэр. Үөһээ Бүлүү улууһун үрдүнэн уопсайа бүгүҥҥү туругунан 120 беременнэй учуокка турар. Онтон 34-дэ высокая группа риска диэн буолар. Ол беременнэйдэрим буоллаҕына ити улуус үрдүнэн, Үөһээ Бүлүү үрдүнэн хэттуон чүөчэ турар. Биһи буланы беременнэйдэр бүтэр диэн именно оҕоҕо дьайыыта куһаҕан, ОРВИ вирус булана хаан өҥө оҕоҕо бэриллэр. Ол кыра суругар булана бэрилиннэҕинэ оҕобут булана оҕо куотаһыныгар тиийэ оннук туохха тириэрдэр. Билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ тыа балыыһалара күннэтэ сибээскэ тахсан наадалаах сүбэлэри ыла, сводкалары биэрэ тураллар. Ол быһыытынан бу кэмҥэ улуус үрдүнэн улахан дьон ортотугар ОРВИ-нан ыалдьыы алыс тэнийэ илик. Оттон билигин оҕолор оҕолор большинство ыалдьаллар, улахан дьоннор дьэ ыалдьан эрэллэр. Оттон билигин общественнай сиргэ сылдьарга постоянно маска кэтэ сылдьыахтаахтар. Особенно беременнэй дьоннор, оҕолор эҥин сөп. Уонна дьиэҕитигэр ол таһырдьаттан иһин киирэн баран постоянно илиигитин, муннугутун сууна сылдьыахтааххыт. Эмчит сүбэтин ылынан эрдэттэн профилактика ыытыы ол буолар саамай сөптөөх эмтэнии. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.